Chega o momento de que esta discoteca Palladium se converta no que é unha verdadeira festa. Eu creo que... Que canción queredes que cante? Moi ben, esa, sí. Vale. Pois as vosas peticións son órdenes e o dito, que pase o que pase, que nos quiten.